Alright, seterusnya kita tengok infiltration rate. Tadi kita dah tengok infiltration capacity. Okay, which is kita tahu apabila mencapai maximum of infiltration capacity, dia akan berlaku run off, which is maksudnya storage tu tak dapat menampung amount of water yang masuk. Kemudian infiltration rate pula, ataupun kita pakai simbol Fi. The rate at which infiltration takes place and expressed in depth of water per unit time. So unit dia adalah mm per hour ataupun centimeter per hour. Ini adalah kadar berlakunya infiltration rate. Equal to infiltration capacity or the rainfall rate, whichever the less. So infiltration rate ni dia boleh bersamaan dengan infiltration capacity ataupun dia boleh bersamaan dengan rainfall rate, mana-mana yang lebih rendah. Infiltration is important to determine the rainfall excess and the direct runoff. Okay, so infiltration rate akan bersamaan dengan infiltration capacity. Oh, ni silap ni. Sepatutnya ini adalah infiltration capacity. Okay, ini adalah infiltration capacity. Okay. So FC adalah infiltration capacity. Infiltration rate akan bersamaan dengan infiltration capacity apabila rainfall intensity lebih besar atau sama dengan infiltration capacity. Manakala infiltration rate akan sama juga dengan rainfall intensity apabila rainfall intensity kurang daripada infiltration capacity. Okay, kita tengok contoh supaya lebih nampak. Okay, now kita tengok example 4.1 supaya you all lebih faham berkaitan antara infiltration capacity dengan infiltration rate. Okay, tengok soalan ni. In a 10-hour storm event, the following rainfall intensity were observed over the catchment. Surface runoff resulting from the storm is equivalent to 20 cm depth over the catchment. Okay, so soalan ni dia dah bagi surface runoff sebanyak 10 cm. 20 cm for 10 hours of storm event. The first one dia suruh dapatkan infiltration capacity and the second one is infiltration rate. Soalan dia dah bagi rainfall intensity untuk tempoh 10 jam. So sekarang kita dah dapat total of rainfall dan diberi total rainfall for 10 hours is 51.5. So daripada 51.5 ini sebanyak 20 cm berlaku runoff. Okay, total rainfall in 10 hours is 51.5. Total runoff in 10 hours is 20 cm. So apabila kita tolakkan 51.5 dengan 20 cm ni, kita akan dapati lebihan dia sebanyak 31.5. So 31.5 inilah yang akan menjadi infiltration. Okay. Dan sekarang kita boleh dapatkan infiltration capacity, which is kita bahagikan dengan storm event 10 jam. 10 bahagikan dengan 10 dan we get 3.15 cm per hour. So ini adalah infiltration capacity. Soalan seterusnya dia sudah dapatkan infiltration rate. Okay, rainfall intensity is less than the average infiltration capacity during first, second, 9 and 10 hours, but larger on the third to 8 hours. Therefore, resulting the occurrence of runoff. Okay, so kalau tengok dekat sini data untuk rainfall intensity pada jam pertama, 2, 9 dan 10, rainfall intensity dia adalah kurang daripada infiltration capacity, which is kalau tengok kita dah calculate infiltration capacity is 31.5, tapi
rainfall intensity adalah 1, 1.5, 1.5, 1.5. Maksudnya di sini ini adalah totally infiltration rate. Okey. Ini totally akan berlaku infiltration. Okey. Dan data ataupun untuk jam ketiga hingga jam ke-8 rainfall intensity adalah lebih besar daripada infiltration capacity. So, untuk data pertama, ini totally akan berlaku infiltration. Data yang kedua, jam kedua 1.5, data ke-9 dan data ke-10. And then yang kita masih tidak tahu ataupun we unknown adalah 6 data in between. So 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 6 data yang kita tak tahu dia punya infiltration rate. So kita tambahkan ke semua data ini dan kita equalkan, sebab kita tahu infiltration capacity adalah 31.5 cm. Okey. So untuk dapatkan infiltration rate, kita dapatkanlah Fi ni, which is, so bila kita dah solve, kita akan dapat Fi rainfall intensity, infiltration rate is equal to 4.33 cm per hour. Ini adalah infiltration rate.